Reprezentante povu iha fukun Parlamentu Nasionál husu atu halo investigasaun ba kazu ne'ebé akontese iha munisípiu Likisá ne'ebé deskonfia oknum F-FDTL tiru kanek sidadaun ida. Deputadu Natalino dos Santos husi bankada CNRT katak, karik oknum F-FDTL ida tiru kanek sidadaun iha munisípiu Likisá, parte relevante sira tenke halo investigasaun nune'e bele hatene loloos nia kronolojia. Nia afirma, karik kazu ne'e tama iha kategoria krime, mak husu ba autór justisa no órgaun judisiáriu sira atu haree oinsá bele halo atuasaun hodi prosesa ba oin. Tuir nia, aktus kriminál sira-ne'e na'in loloos mak Ministériu Públiku no mós polísia. Sira mak tenke halo investigasaun profunda ba kazu sira hanesan ne'e, nune'e bele lori rezultadu ne'ebé di'ak. Ha'u haree katak kazu sira-ne'e akontese, mas agora depende fila fali ba, se ne'e krime, ita husu fila fali ba autór justisa sira, autór judisiáriu sira, para atu bele halo atuasaun ida-ne'e, i hodi halo prosesu ba ema ne'ebé halo krime, nia tenke responsabilidade. Mas nu'udar instituisaun ita enkoraja nafatin, komandu mós pasti sei foti ona medidas ruma i ba atuasaun. Maibé ita husu responsabilidade ba órgaun kompetente, liuliu ba órgaun judisiáriu. Tribunál, Ministériu Públiku sira haree kazu ne'e, para depois bele fó garantia ba povu, iha nafatin espetativa, iha nafatin esperansa ba instituisaun. Maibé oknum sira hanesan ne'e presiza. I fila fali ba instituisaun atu haree medida saida maka atu bele halo prevensaun ba situasaun sira-ne'e, liuliu ba ita-nia forsa sira. Madalena Horta, STL News.